dzi o. Megbe o elabe yewo medidi anya o. Yewo wolɔ̃. Wova yi kɔ vɔsa ɖe kɔme ne e yewo tsia si nye adelãdza. Dada ŋkɔe nye Abui. Abui dzɔ ɖe kokui yome. Ye abuia hã dzoe dzɔ ɖe abui yome. Ye wòko yɔ lɔnu le nuɖuɖu yiwo hiã woakɔ ɖe asi wokɔe kɔ ɖe asi. Wòko yewo adegolɔ kpla wodze mɔ wodzo yina ɖe ŋɔtsi. Atsi nyaɖia ƒe kea ezã wokunɛ. E edze mɔ kplɔ nɔvia ɖe asi woyina. Mawu ta woyi ŋu Mɔseƒea ye nye ame ƒe xɔme. Wovɛ aɖo ŋɔtsi. Agbonuzɔlawo nye nyuie, menye amedzro wònye na wo o. Wolɔ̃ xɔe kple nɔvi adelãdze woxɔ wo kplɔ wo yi ɖe agboa mee. Ne dɔƒe wodɔ, enu ke fɔfɔ me, woxe luʋɔ me nɛ, kplɔe yi ɖe Eʋeawo katã ƒe aʋafiagã Agɔkɔli gbɔ ko gbedeasi ye wòxɔ tso dogbɔwo gbɔe koe kɔ yi nɛ. Tɔgbui Miracle akpe ne ma gabia no fia be ame yiwo ke nye agboa nudzɔlawoa monya be ɖewo si oa ke Agɔkɔlia ŋutɔ hã ɖe be menɔ wo dim ɖe anyi xoxoxo hafia ye wogakɔ ƒe ɖokui gakɔ vɛa nu ke yi dzi le afi ma. Akpe tɔgbui abe ale nènya enea, Tɔgoloa amlimatɔ gã aɖee wònye. Hafi ya ɖadze mɔ ayina ɖe dɔ ma gbea, vodue dzie wòzɔ. Vodue dzie wòzɔ tsɔ kplɔ dogbɔwoa, vodu ma dzie wògazɔ ge ayi ava yi axo yewoa de ka zikpuia gbɔe. Ta dɔe wonye dɔwɔwɔ hafi adze mɔ ewɔe le aƒea me. Ta wovea kpɔea, edzrewo katã yi dzi katã, ame bubu koe wokpɔ mee. Ame aɖeke meɖo vɔ̃ aɖeke ɖe nu yewoali ɖe enua teƒe o gbeɖegbeɖegbeɖe. Ɖe woxɔe atuu. Wonɛ dɔƒe, nɛ tsi wòle, ne nuɖuɖuwo woɖu. Nuɖuɖu ye doa dzidzɔ na wo ɖi no zã ma me. Ye fɔfɔ ma, woxe lo, wono, wono ŋgɔ nɛ kplɔe ɖe aʋafiagã Agɔkɔli gbɔe. Agɔkɔli xɔe atuu. Ŋkate wòxɔe atuu ɖo? Mexɔe ɖe vɔ̃ dzi o. Elabe tɔgolɔ menye ame bubu aɖeke ne agɔkɔli o, menye ame vɔ̃ aɖeke wònye o. Le ƒomea mea, tɔgolɔ ayɔ agɔkɔli be nyui. Le ƒomea mea, tɔgolo ya ke dɔm wole fia, ya kple nɔvia Delãza, wo nui yɔ ge na agɔkɔli. Ŋkate wo nui yɔ ge nɛ? Meko ŋuti na o. Agɔkɔlia fofoa ne dze ŋkɔe nye Adelã Tɔble. Adelã Tɔble ma ke dzi Tɔgolo dada, Delãza hã dada, Ɖɔɖiƒugã hã dada. Ta fifi le afia, Kokui, Abui kple Dzoea, wo kpakple Agɔkɔli kple Agɔ fofoviwo nye dada me koklãnu. Ta Delãza, Dzoe ƒe viwo si ke nye Ɖɔɖiƒugã kple nɔviwo Atsiemiku kple Tɔtɔa, wo katã wonui yɔ ge ne aʋafiagã Agɔkɔli. Ta ye woyi afi ma godzia, enya be ye ŋutɔ yeƒe nuyɔviwo nye, nenye be wodze agɔ si hã, yemaxa ɖe xema ta awu yeƒe nuyɔviwo o. Exɔ wo atuu. Tɔgbi akpe. Gake le xema katã mea, edɔa elã vovovowo, dɔ amewo ɖo ɖe woƒe yome katã be ne wova wu wo gake meti wɔ nɛ o ɖe. Wonye be eti wɔ xe, eti wɔ xema ya gake asi meti su wo dzi o. Wonye be fifia ŋutɔ kɔ eƒe ɖokui vɛ. Afi ma vovototo ke le eme, tɔgbi. Vovototoe le eme be hafi tɔgolo nadze mɔ, dɔe nye dɔwɔwɔ le voduwo gbɔa, ewɔe hafi dze mɔ. Ta ne yewo ketɔwo kpɔe hã, ɖe wotrɔ gaxɔe atuu. Yewo xɔe atuu hã nenema. Dzre aɖeke menɔ wo dome o. Woxɔe ne dɔƒee, ne nuɖuɖu woɖu, ne tsi wole. Fɔfɔ ma, wono ŋgɔ nɛ kplɔe ɖe aʋafiaga Agɔkɔli gbɔe. Agɔkɔli xɔ wo nenema atuu. Ok, akpe tɔgbi. Tɔgbi, meɖe ku ke woƒe asi ti ke ɖe aʋazia ŋua? Ke wonye be wotrɔ yi le afi ma, woxɔ wo, na wo nuɖuɖuwo, na wo teƒewo, mlɔƒe katã, woƒe asi ti ke ɖe aʋa, aʋazia la ŋua, tɔgbi? Kpao, Agɔkɔli meɖe asi e, awɔmezia ŋu na wo o. Egblɔ na wo be, Ebia wo gbã be wo nui kponɔe srɔ̃e gale agbe hã. Tɔgolo ɖo ŋu nɛ be ele agbe, meku o. Egayi dzi bia wo be. Ke ŋkae na yae ŋutɔ meva alo via ɖeke meva ava xo zikpuia o hã? Tɔgolo be xemaa yewo yewomate ŋu agblɔ o eye wodɔ ye va. Egblɔ ne Tɔgolo kple nɔvia Delãza be woagbugbɔ trɔ yi. Woava akplɔ nyui kponue vɛ loo, kukua loo alo gbagbea hafi yeaɖe asi woƒe awɔmezia ŋu na wo. Yoo, nyakpo nyɔwu dzre, nyazikpui megbaa du o, nyakpɔgba agbee. Tɔgolo lɔ̃ wòko akpedane enyuia gã, wòlé nɔvia ƒe alɔtsinu wodze mɔ. Makpɔ ƒlea metsi asi ma me o. Ne woɖo wo ɖe dɔgbe nui gbɔ wodo ɖo me vɛ akpe ma afima tsi gadɔ o. Makpɔ ƒlea metsi asi ma me o. Tɔglo ne nɔvia ƒe adelã le nɔvia adelãza ƒe alɔnu kpo wodze mɔ ɖo ta yewo de ka anyigba dzi woako gbe dɔgbe nya akɔ yi ɖe aƒee. Ke nyateƒe wodzoa eteƒe dzidzi elabe Le mɔ dzi yina, wodo go nu geɖewo, nukpekamenu geɖewo, akplamatsi aɖewo, nano nu geɖewo kpeke wo le mɔ dzi. Gake wònye tɔgolo nye ye ŋutɔŋutɔe yi le mɔ dzi yina ta, edze agbagba ɖe sia ɖe. Eʋli ye ŋutɔ kple yewo tsi adelãdza ƒe agbe ta wova ɖo dedie. Ta ye wogagbɔna hã, wogava to kuxi mɔwo, akpe nukpekamenu mɔwo kple akplamatsi mɔwo me. Wodo go nu geɖewo wòle be woaʋli hafi ado wo do, ado le wo dome. Tɔgbi akpe, ne ègbɔgblɔm be wodo go nu geɖewo, woʋli ŋutɔ ƒe amenye viwoa, abe amegbetɔwo gava trɔ tso wo alo elãwoe gatrɔ gava le nuƒo dom na wo le mɔa dzia? Akpe, Tɔgbi, wodo go gbɔgbɔwo, nye gbɔgbɔ vɔ̃wo, elabe le ɣemaɣi me katã, ave dodo le ʋenyigba dzi, ave dodo le yɔdekanyigba dzi, ye wòdzɔ nenema. Gbɔgbɔ vɔ̃wo, gbɔgbɔ sẽnuwo le aveawo me. Gbɔgbɔ aɖewo trɔ wo ɖokui zuna lãwo ava kpe, ava kpe aʋa kpli wo le mɔ dzi. Ne mèlé kpe kple ɖuɔ, ke meti wo dzi ɖu go. Ele be nuka woaxɔ gbe alo woatrɔ wò alo woatrɔ agbe na wò. Nu, nukpekamenu mawo mee tɔgolo to kple yewo tsi adelã zã hekɔ yie egatrɔ gbɔe. Ta yewo va ɖo aƒea, wova bu be ɖomahi ɖewo va ya tsi. Ta wobu wo kɔ ƒu, wobu wo tsɔ ƒu kukuwo dzi be ɖomahi womegale agbe o. Ta yewo va ɖo eʋenyigba dzi va ɖo fiye woyɔyɔ megba va ŋlɔ gã. Azã blibo wònye woɖu, elabe womebui be wogale agbe o. Wobu wo tsɔ ƒu kukuawo dzi. Ok, tɔgbi akpe, akpe. Tɔgbi, to kuku ɖeɖe me, ne mebe magabia hã, ema yia etu lia, ema yia yevuwo wonɔ anyia, etu nɔ anyi hafia? Fike wokpɔ tua le? Yemaɣia, yevutu mebɔ o. Gake tɔgolo abe adelã enea, ya ye ŋutɔe tu yewo adeka nuyiwo katã wòkɔna zãna le adegbea, ye ŋutɔe tui. Ye ŋutɔe lolo kpe tɔxɛ aɖewo kɔ tu yewo adeka ɖi, kɔ tu yewo yi, kɔ tu yewo tu. Ɣemaɣi tuwo li, yevutuwo li, gake menye nu wònye bɔ o. Gake yi atɔgolɔ ŋutɔŋutɔ abe ayedzela enea, eyi te wònye adelãwo katã ƒe gbeɖela gã. Ye ŋutɔe tu numewo katã kple kpe tɔxɛ aɖe, adekaɖi, adeyi wòzãna si ke nye akumeyi kple tuɔ, ye ŋutɔe tui kple kpe tɔxɛ. Ta tɔgolo dzɔ kple nunya, aye gbɔgbɔ me wònye dzɔ, enye ame yi ke dze te le ayedzedze me. Ta ye ŋutɔ wɔ ɖaŋudɔ kɔ kpo nuyiwo katã wòkɔ yi adegbea, ye ŋutɔe tui. Mekpɔ yevutu aɖeke zã ɣemaɣi o me o. Ok, tɔgbui akpe. Eh, ne medi magabia hã alo ne me, medi mabia, ne wòfia be menye etua godzia, menye yevuwo kɔ tu kɔ va ʋenyigba dzi zi gbãtɔ oa, alo ameyibɔ ŋutɔ Mawu ƒe susu ya ke wòna mía tɔgbui gã Tɔgoloa, susu ya ke alo aɖaŋu yi ke Mawu ŋutɔ nɛa, ye wòkɔ wɔ nu ma katã wònɔ wo si va yi. Tɔgbui akpe, enye nyateƒe akuakua be menye yevuawoe va fie nu mawo mía tɔgbuia o. Mía tɔgbuiwo nye nu mawo da ɖi, ayedzelawo ŋutɔwo dze aye da ɖi do ŋgɔ na yevuwo ƒe vava. Ok, akpe. Ke to ʋuɖeɖe me, ke wònye be wogatrɔ gbɔ ye dzidzɔkpɔkpɔ va, e, nu ke gava yi dzi nye be wova dze aŋlɔ ga ye wobuna be ɖewomahiã woku le mɔa dzi xoxo gake wokpɔ woƒe e, ŋutilã gbagbea, dzidzɔkpɔkpɔ va. Nu ke gayi dzi tɔgbi? Akpe, tɔgbi mexɔe no. Nyateƒee, woxɔ wo kple dzidzɔ. Wònye azã gã woɖu ɖe vi evea ta kɔ do dzidzɔ ɖe woƒe agbe nu. Fifia, biabia nye be aleke wɔ gafia trɔ gbugbɔ yi ɖe ŋɔtsie ave axo awɔ me zi avee? Ye nye nye va ɖo tsitsiwo ɖeɖe nu. Wodza xam, wotsa xam, wo me dzrom ŋutɔ zã kple kele. Fima godzie megakpuiwo va ɖui be ɖekakpuivi aɖe li. Fofoa dzia, fofoa ŋkɔe nye Lĩ, dada ŋkɔe nye Ʋi. Ne ekpɔ ɖekakpuivia kɔ, ekpɔ awɔmefia pɛpɛpɛpɛ. Dzɔbuwo ƒo dzo abɔ nɛ, dzɔbuwo ƒo dzo ŋuti nɛ. Elé dzɔbu dɔ kpɔ abe ale taflatse mía tɔgbuigã kponue sue hã to kuxi mawo mea, ɖekakpuivia hã to kuxi mawo me. Ta dzɔbu ƒe dzesiwo le eŋu nema pɛpɛpɛ tsɔ fɔ gbɔ yi ɖe dzi gbɔ. Ta tsitsiwo de ŋugble be ne wɔ nyoa, yewoako ɖekakpuivia akɔ ɖoli kponue li ne yewoagaɖe mɔ adelãwo ƒe gbeɖela gã tɔgolo nakplɔe ayi ɖe eŋɔtsia ɖi ne wòava azã yewo susu le mɔ dzi. Ale tsitsiwo va gblɔe yi. Ke eva sɔ be woava lé ɖevia alo woava akplɔ ɖevia. Dzilawo ƒe manyamanya mee be ɖe wokplɔe yina ɖe aʋae alo ɖe wofim kɔ yina ɖe aʋae o. Ɖeko wova na dzilawo nya be wòakplɔ tɔgolo akɔ yi ɖe dɔ aɖe gbee. Gake dɔe gbe tututu yina nyuie na dzɔdzɔ ge mɔ dzi amegãkpuiwo megblɔe na dzilawo. Ɖekakpuivia alo ɖevi dzaa fofoa ŋkɔe nye amegã lĩ, dada ŋkɔe nye ʋi. Maku amegã lĩa ŋuti nu. Amegã lĩa adã woe etso etso adã mee gbugblã. Mi kpli wo katãe zɔ va tso ŋɔtsia. Gake nukae va dzɔ? Le tɔglo ƒe adekanyigba dzi ɖoɖoa, edzo tso tɔ kple tɔgodo tso tɔ kple wo katã wotrɔ dzo yi va tso duwo keŋ. Yewo anyigbae nye fiya yɔm wole egbea be Legɔna, amegãli ƒe anyigbae. Fiya ke wotu sikaƒuta tu yewo suku kɔkɔ ɖo yɔyɔm be University of ŋka Legɔna. Amegãli ƒe anyigbae nye afimawo katã. Yewo ŋkɔe le anyigba mawo katã nu. Eŋkɔe nye Lĩ. Gɔn gɔmee nye eto. Lĩ gɔn. Amegã Lĩ ƒe to dzia ye va zu ŋkɔ tsi dua nu be Lĩ gɔn. Amegã Lĩ ƒe anyigbae nye afimawo katã. Yewo agbledenyigbawo nye afimawo katã. Egbea, eva ge ɖe ame bubuwo si me. Ewɔ tɔ ku eɖulawo li. Nukpɔlawo, akpe be miegale dzi ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya ade akpe na Nusilin's Eʋe English Dictionary elabena enye dictionary yi ke nye dictionary tɔxɛ aɖe le xexea me katã nogo. Wowɔe ɖe Eʋe me alo Ʋegbe kple Englishgbe me ale be ame yiwo ke le Ʋegbea srɔ̃m le yunivɛsiti o, le senior secondary school o, JSS o, afi sia afi, ame sia ame yi ke be yeasrɔ̃ Ʋegbea ko, midze agbagba ne miadi Nusilin's Eʋe English Dictionary. Mazã mɔnukpɔkpɔe hã made akpe ne em, Kinlaye ye nye ame yi ke le kamera ƒe megbe hafi míeti va miaƒe mɔwo dzi mie míakpɔm. Nukpɔlawo, míele mia se ge ɖe afia gake míegagbɔna edzi yi ge míayi edzi, ayi dzi, ayi dzi ava de asi ɖe afi yi ke ŋutinya la eva wu nu ɖo. Ŋutinya la edidi, midze agbagba ne wonye be Edi be yease enyaa me tsitotsitoa? Ke midze agbagba ne miadi agbalẽ yi ke tɔgbui ŋlɔ si ke nye Atɔgolo ƒe ŋutinyagbalẽ. Atɔgolo ƒe ŋutinyagbalẽ. Midze agbagba ne miadi agbalẽ ma ne miake ɖe eŋu. Ta tɔgbui, ne ame aɖe gahiã na agbalẽa, woƒe kaƒomɔa? Enye 0242137967. Alo 0264169231. Xemee nye kaƒomɔ dzesie ke nàte ŋu akɔ kpo agbalẽ aƒle bɔbɔe. Gake ne èle aƒea, nàyi ɖe simɔ akpaɖɛ bookshop le aŋlɔgã. Gbalẽa le afima gbɔsɔsɔ ɖe sia ɖe nehiã, àkpɔe aƒle bɔbɔe. Yo akpe, ŋkɔnye nye Christian Aɖiabɔ alo Civist nye ŋkɔnye. Ta mi kple mi nɔ dzi mianɔ ɖeka me kple mi le Ʋenyigba TV dzi.